the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come. Your will be done on earth as it is Give us in this heaven. day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of your mercy. The five joyful mysteries. The first mystery is the Annunciation. Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in Give heaven. us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As it Spirit. was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of your mercy. O Sacrament most holy,
O All sacrament praise divine. and all thanksgiving be every moment thine. The second joyful mystery is the visitation. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not temptation, but deliver us from Hail evil. Mary, Amen. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, Amen. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, Amen. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our Hail death. Mary, Amen. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be Amen. to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was. Uy, simbag. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who need most your divine mercy. O sacrament most holy, O All sacrament praise divine. and all thanksgiving be every moment thine. The third joyful mystery is the birth of our Lord Jesus Christ. Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit Holy of thy Mary, womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit Holy of thy Mary, womb, Mother of Jesus. God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit Holy of thy Mary, womb, Mother of Jesus. God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of Holy thy Mary, womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As it was in the Spirit. beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, Jesus, forgive us our sin. sins, Save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of your mercy. O sacrament most holy, O sacrament All praise and divine. all thanksgiving be every moment thine. The fourth joyful mystery is the presentation Our of our Lord Father, Jesus who art Christ in the heaven, temple. hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not temptation, but deliver us from Hail evil. Mary, full of Amen. grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, Amen. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, Amen. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour Hail of our Mary, death. full of Amen. grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, Amen. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Amen. Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was, the beginning is now and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sin, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of your mercy. O sacrament most holy, O sacrament All divine. praise and all thanksgiving be every moment thine. The fifth joyful mystery is the finding of our Lord Jesus Christ in the temple. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is Give in us this heaven. day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit Holy of thy Mary, womb, Mother of Jesus. God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Holy Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy Holy womb, Mary, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to As the it Holy was in the Spirit. beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, Jesus, forgive us our sins, Save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of your mercy. O sacrament most holy, O sacrament Sacrament. divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail, Holy Queen, Mother of mercy, hear hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sight, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious advocate, the eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Litany of the Blessed Virgin Mary. Lord, have mercy Lord, on have us. mercy on us. Christ, have mercy Christ, on have us. mercy on us. Lord, have mercy Lord, on have us. mercy on us. Christ, hear Christ, us. hear us. Christ, graciously Christ, hear us. graciously hear us. God, the Father of Have heaven. mercy on us. God, the Son, Have Redeemer of the mercy on world. us. God, the Holy Have Spirit. mercy on us. Holy Trinity, one Have God. mercy on Holy us. Mary, Pray for Holy us. Mother of God. Pray for us. Holy Virgin of Virgins. Pray for us. Mother of Christ. Pray for us. Mother of the Church. Pray for us. Mother of mercy. Pray for us. Mother of divine Pray grace. for us. Mother of hope. Pray for Mother us. most pure. Pray for Mother us. most chaste. Pray for Mother us. inviolate. Pray for us. Mother Pray undefiled. for us. Mother most Pray amiable. for us. Mother most Pray admirable. for us. Mother of good Pray counsel. for us. Mother of our Pray Creator. for us. Mother of our Pray Savior. for us. Virgin most Pray prudent. for us. Virgin most Pray venerable. for us. Virgin most Pray renowned. for us. Virgin most Pray for powerful. us. Virgin most Pray merciful. for us. Virgin most Pray faithful. for us. Mirror of Pray justice. for us. Seat of wisdom. Pray for us. Cause of our joy. Pray for us. Spiritual vessel. Pray for us. Vessel of honor. Pray for us. Singular vessel Pray of for devotion. us. Mystical rose. Pray for us. Tower of David. Pray for us. Tower of ivory. Pray for us. House of gold. Pray for us. Ark of the covenant. Pray for us. Gate of heaven. Pray for us. Morning star. Pray for us. Star of evangelization. Pray for us. Health of the sick. Pray for us. Refuge of sinners. Pray for us. Solace of migrants. Pray for us. Comforter of the afflicted. Pray for us. Help of Christians. Pray for us. Queen of angels. Pray for us. Queen of patriarchs. Pray for us. Queen of prophets. Pray for us. Queen of apostles. Pray for us. Queen of
martyrs. Pray for us. Queen of confessors. Pray for us. Queen of virgins. Pray for us. Queen of all saints. Pray for us. Queen conceived without original Pray sin. for us. Queen assumed into Pray heaven. for us. Queen of the Most Holy Pray Rosary. for us. Queen of the family. Pray for us. Queen of peace. Pray for us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins Have of mercy the world. on us, Pray for us, Holy Mother of God. that we may be worthy of the promises of Christ. Let us pray, O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal salvation. Grant, we beseech thee, that meditating upon these mysteries of the Most Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. For the intention of the Holy Father, our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it Give is us in this day heaven. our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb. Holy Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As it was in the Spirit. beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For all the souls in purgatory, our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is Give in us this heaven. day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of Holy thy Mary, womb, Mother Jesus. of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As it was in the Spirit. beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Eternal rest grant unto them, O And Lord. let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Amen. May the Almighty Father bless us all. And the In name the the name Father, and to Father, the Son, and to the Holy Spirit. Amen. Amen. Good morning to everyone, and thank you po.
Good morning po kaninyong amin. Nguan po ay kasiyam na nobinaryo sa kaumawan kay inang Katipanan. An pong nobinaryo pinag-i-sponsoran ka di mga minasunod, Rosalina Reyes and family, Mr. and Mrs. Rene Hernandez and family, Mrs. Erlinda Mansala and family, Mayor Fernando Simbulan and family, Fortuno family, Mr. and Mrs. Johannes Hernandez and family, Mrs. Nemia Ducot and family, Mrs. Lilia Oraa and family, Bicaldo Saraspi family, Mr. and Mrs. Rolando Lasso and family, Mr. and Mrs. Arnaldo Sapinoso and family, Durana family, Ocampo Biares family, Mr. and Mrs. Domingo Palmes and family, Elfa and Francis Floresi, Mr. and Mrs. Erwin Banyaria and family, Betty Rosal and family, Nancy Rule and family, Mr. and Mrs. Jess Celebrado and family, Mary Ann Juanillas and family, Mr. and Mrs. Daniel Aliman and family, Mr. and Mrs. Owen Penetrante and family, Maribel Pasion and Marlene Elgar, Mr. and Mrs. Abelino Albina and family, Bersabi family, Mr. and Mrs. Seth Sabio and family, Florencia Onyati, Rosa Barbicho and family, and Mr. and Mrs. Michael Heras. Siring man po apang alas 6 na misa, idinodolot ading mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat, dulot ninda Mr. and Mrs. Steven Percy Cortero and family. Pasasalamat, dulot ni Elizabeth Sabordo, dulot ni Sariba family, dulot ni Trinidad Juanico. Pasasalamat para sa family reunion, dulot Consultes family. Misa petisyon, dulot ni Mr. and Mrs. Dennis Gaed and family. Misa petisyon, dulot ni Mr. and Mrs. Edward Paranyal and family. Petition for safe travel, dulot ni Celso and Ofelia Tablante. Misa petisyon, dulot ni Jose Ignacio Jacob and family. Misa petisyon, dulot ni Nino Liam Paulo L. Lanuso. Misa petition for healing of Emil, Carl, and Eleanor, dulot Kansariba family. Para sa kalag ni Asilita, dulot ninda Mr. and Mrs. Julito Bibonia. Para sa kalag na Agapito y Rosario, dulot Consultes family. Para sa kalag na Alfonso Jr., dulot Kansanglay family. Para sa kalag ni Andrea, dulot ni Francia Bergantin. Para sa kalag ni Anita Esteban Sr., dulot ni Joseph Lanoso. Para sa kalag ni Balbino, dulot ni Gilbert Luzon. Para sa kalag ni Bernardo, dulot ni Wenny Ramos. Para sa kalag ni Celeste y Catherine, dulot kan Verde Flor family. Para sa kalag ni Cipriano, dulot ni Johnny Jacob. Misa Comun, dulot ni Estelita Alcomendas. Misa Comun, dulot ni Trinidad Juanico. Misa Comun, dulot ni Jeffrey Guason. Para sa kalag ni Eduardo, dulot kan San Juan family. Para sa kalag ni Helen, dulot ni Connie Nyosco Brillo and family. Para sa kalag ni Jeremias A. Maximo, dulot kan Lazarte and Glorin family. Para sa kalag ni George A. Nilda, dulot ni Josephine Janice Ducot. Para sa kalag ni Julia, dulot ni Antonina Bolaños and family. Para sa kalag ni Justiniana, dulot ni Jeffrey Guazon. Para sa kalag ni Lucia E. Gregorio, dulot ni Mr. Bernardo Irino and family. Para sa kalag ni Felicidad A. Domingo Sr.,
dulot ni Alexandro Luansing and family. Para sa kalag ni Lucia E. Timoteo, dulot ni Jose Oso. Para sa kalag ni Juan E. Provincia, dulot ni Mrs. Leticia Uida. Pasasalamat ni Mrs. Leticia Uida. Pasasalamat dulot ni Aldrin Bilgado and family. Para sa kalag ni Amada E. Maximo, dulot ni Erlinda B. Lu and family. Para sa kalag ni Marlene A. Francisco, dulot ni Marjorie Fermanti. Para sa kalag ni Natalia, dulot ni Pinky Kuahara. Para sa kalag ni Pablo A. Candida, dulot ni Francia Bergantin. Para sa kalag ni Paulo, dulot ni Don Paulo H. Manyugo. Para sa kalag ni Rizalina E. Sebastian, dulot ni Joy Oxiano and family. Para sa kalag ni Romeo Sr. A. Romeo Jr., dulot ni Marites Uso. Para sa kalag ni Romeo Sr., dulot ni Mr. and Mrs. Jessie Banyaria and family. Para sa kalag ni Romeo Sr. as in Romeo Jr., dulot ni Mr. and Mrs. Gary Lainez and family. Para sa kalag ni Rosario, dulot ni Estelita Alcomendas. Para sa kalag ni Rosario A. Gonzalo, dulot ni Romeo Bicaldo and family. Para sa kalag ni Waldo A. Conrado, dulot ni Dang Vasquez Eriola and family. Para sa kalag ni Arlo, dulot kan Portuguese Malunggayon family. As in misa, pasasalamat para sa birthday, dulot ni Joey and Rose Atyan. Matindog na panggabos sa pagpuon kan Santa Misa na panginginutan kan sa tuyang parochial vicar, Reverend Father Santi Toriano. Na daing makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahalay, kung kami sa imo minapuli. Mga magturugang sa imong karon, pagtubod yamo lugod magraron, ikaan lang na kami ako. Kaugmahan na daling makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondon, kanti pagsaliwanag kan tataramon, paglaong yamo lugod magrikot, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Kaugmahan na daing makakaagaw,
agaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na laing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Unganin pagpakilaban, kan hawak asin, kan dugo na atang, pagkamot nga mo, lugod, magkalubo, ikan enon, ng tamo sa mo. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo, Amen. an kagarangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na aga sa Indo gabos, ngunyan iyo ani kasiyam na aldaw kan sa tuyang misa nobinaryo sa Kamawan, Ginoo sa Senyora di Katipanan. Hagadon ta sa misang ini, ang biyaya, na lugod kita magin arog sa iya, mamumuton na mga aki nin Diyos. Mga tugang, akontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na kagarangnan, namimibi kami. Warasan sa imong mga nasasangkuban, na mag-ugma sa danay na karahayan nin kalag, asin hawak. Asin sa mamuraway na tabang ni Santa Maria Virgen, Nuestra Señora di Katipanan, makaligtas sa kamunduan ngunyan, asin makinabang kandaing tapos na kaugmahan. Huli kay Jesucristong kagarangnan niya mo sa imong aki, na nakaibamong nabubuhay asin nagahade,
kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita sa paghinanyog kan babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Ang tataramon nin kagurangnan, uminabot kay Jeremias na ansabi, magtindog ka sa tata, kan harong nin Diyos, asin diyan isabi mo ang tataramon na ini. Himatean nindo ang tataramon nin kagurangnan, bilog na Huda, kamo na naglalaog digdi sa pagsamba sa kagurangnan. Siring ang sabi kan kagurangnan nin mga hukbo. Ang Diyos nin Israel, pakarhayan nindo ang sa indong mga dalan, asin mga gawe-gawe. Nganing padagos kamong mag-erok sa kamugtakan na ini. Dai kamo maniwala sa mga putik na tataramon, ini ang harong nin kagurangnan. Harong nin kagurangnan. Harong nin kagurangnan. Alagad, kun pakarhayon nindo ang sa indong mga dalan, asin mga gawe-gawe. Kun magmatanos kamo sa lambang saro, dai pag-apihon ang dayuhan sa indong daga, an ilo asin balo, dai magpabulos kan dugo nin mayong sala. Asin kung dai kamo magsunod sa ibang mga Diyos na ikakaraot nindo, papag-erokon ko kamo sa daga na ini. Daga na itinaok ko sa indong mga magurang sagkod paman. Alagad, naniniwala kamo sa mga putik na tataramon, dai kamong pakinabang. Tadaw tanaghabon kamo, nanggadan, nanambay, magsusumpanin putik, magsasamba ki Baal. Magsusunod sa ibang mga Diyos na dainin dumidbid, dangan madigdi kamo asin matindog sa atubang ko, sa harong na ini, nadigdi inaarang ang sakuyang ngaran. Dangan masabi kamo, ligtas na kami, ipadagos ta ang paggibo kan mga karigsukan na ini, sa saindong mga mata, lungib daw nin mga mahabon ang harong na ini, nadigdi inarang ang sakuyang ngaran. Nahihiling ko iyan, ulay nin kagurangnan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbag po, magayon ang sa iyang eerokan, o Diyos na makakamhan. Magayon ang sa iyang eerokan, o Diyos na makakamhan. Ansa kung kalag nagmamawot asin naghahanap, kan mga eerokan nin kagurangnan. Ang puso ko asin laman naghihibi sa paghanap sa Diyos na buhay. Magayon ang sa iyang eerokan, o Diyos na makakamhan. Ang dignos makakakuanin tugdonan. Ang balinsayawan igwanin sa diring tagahan para sa iyang mga siwo. Ang sa imong mga altar, o Diyos nin mga hukbo, sa kuyang hade asin sa kuyang Diyos. Magayon ang sa iyang eerokan, o Diyos na makakamhan. Paladan ang mga nag-eerok diyan sa imong harong. Sagkod pa man pag-uumawon kaninda. Paladan ang tao na ikaan sinasarigan, magdadagdag na magdadagdag ang sa indong kusog. Magayon ang sa iyang eerokan, o Diyos na makakamhan. Matindog pan gabo sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
Kan kagarangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na Ginoo kay San Mateo. Kamarawayan sa imong kagurangnan. Inosip ni Jesus ining masunod na parabola. An kahadayan nin langit nakakabaing sa nagsabwag nin marhay na banhi sa saiyang uma. Mantangan gabos nagtuturog, duminatong an kaiwal. Nagsabwag nin upi-upi sa tahaw kan trigo, asin naghali. Nagtubo ang trigo, asin pagluwas kan uhoy, dangan nahiling ang upi-upi. Ang mga surgoon nagduman sa kagsadiri, asin nagsabi, kagarangnan, marhay na banhi ang mong isinabwag sa uma, tadaw tay guwanin upi-upi. Sinimbag, gibo iyan kan kaiwal. Giraray naghapot ang mga surgoon. Bot mo na samong padumanan asin gaboton. Sinimbag, dai. Tatibad kon gaboton nindo an upi-upi, makaiba ang trigo. Pabayain na tumubo sagkod sa pag-ani. Sa panahon nin pag-ani, sasabihon ko sa paraani. Enot tiponon ang mga upi-upi asin bugkuson. Dangan isugba sa kalayo. Ang trigo tiponon sa sakuyang tambobong. Mga tugang, marhay na bareta kan kagarangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Matukaw po kita, asin maghinanyo kan humiliya. Liwat, Diyos marhay na aga sa indogabos, mga tugang. Sa ikasiyam nal daw ini, kan sa tuyang misa nobinaryo, sa Kamawan ni Nuestra Señora di Katipanan, inaalok kita na maghurup-hurup kan espesyal na virtud kan sa tuyang mahal na ina. Ang sayang pagiging mamumuton na aki kan ama. Asin ini sa tuyang may kinektar sa mensahe kan banal na ebanghelyo ngunyan. Enot mga tugang, ang pagka mamumuton ni Santa Maria sa satuyang ama, ipinahiling niya sa sayang pagiging masinunod-sunod sa kabutan kanama. Mga tugang, ini importanteng bertud na nagpapahiling kan pagkamuot. Mayong ibang paagi na ikakapahiling ang pagkamuot sa pagikan pagiging masinunod-sunod. An aki nagpapahiling nin pagkamuot sa sayang magurang kun an aki masinunod-sunod sa kabutan kan magurang. Orog nang gayo sa mahal na Diyos. Ikakapahiling niyato ang pagkamamumuton niyato sa mahal na Diyos kun kita dayupot na nagsusunod sa kabutan kan ama. Ini ang ipinahiling ni Santa Maria. Nagin siyang masinunod-sunod sa kabutan kan ama. Kaya ngani sa sayang kapakumbabaan, siya nagsabi sa anghel na nagbareta sa iya, mangyari lugod sa sako, susog
sa saim sa kabutan ni Nama. Siring man sa Ebanghelyo niya ito ngunyan, ang mga surugoon nagsunod sa ipinagbubuot kan kagsadiri. Nagsunod sa kabutan kang kagsadiri. Dai paggabuton. Pabayai taigwanin tamang panahon na isusuhay ang mga duot sa mga trigo. Asin pagabot kan panahon na iyan, ang mga duot isusugba sa kalayo, asin ang trigo ilalag sa tambubong. Asin ang marhay na surugoon nagsumunod sa kabutan kan sa indang amo. Kaya mga tugang, ini ang grasya na ipagpamibi niyato sa selebrasyon kan Santa Misang ini. Ini ang grasya na hagadon niyato kay Santa Maria sa pagikan sa iyang mga intersesyon. Nakitaman lugod magkaigwa kan bertud nin pagka masinunod-sunod sa kabutanin sa tuyang ama. Tangani ikapahiling niyato ang sa tuyang pagkamamumuton sa satuyang ama bilang sa iyang mga aki. Si Maria ang sa tuyang ladawan. Hagadon niyato ang sa iyang tabang, asin pamibi. Ipahayag niyato ang sa tong mga kahagadan sa satuyang mamumuton ng Diyos sa pagikan mga pamibi ni Santa Maria Nuestra Señora de Katipanan. Ang sa tong simbag, kagarangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mapamayukan simbahan, danay na maghigos para sa karahayan kan mga kalag. Urog na kan mga dukha asin daing sukat. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagarangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pinaniniwalaan na magpaurog kan katanusan, magin matano sa saindang mga paghukom, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagarangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, mamidbidan ta ang karahayan kan lambang saro, imbes na magpakaraot sa kapwa, huli kan sa indang mga kakundian asin pagkukulang. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagarangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin ang mga nagsasakit, matawan nin ranga, kan katutuuhan, kan pagkamuot kan Diyos sa inda. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagarangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa mga bunga nin buhay na daing kasagkuran. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi man niyato ang sa tong mga tugang na nawaraan nanin pagtubod sa mahal na Diyos. Sa pag-ako kay Kristo bilang hade asin kagurangnan. Para sa indang konversyon sa pagtubod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi man niyato ang padagos sa pagtalubo asin pagdakol, kan bukasyon sa pagpadi asin pagkareliyoso. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para man sa satuya gabos na uya sa Santa Misang ini, para sa tuyang padagos sa pagtalubo, sa pagkamuot sa satong ama. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan,
Kami nagpapasalamat kan sa imong pagkamarahayon asin pagkamamunguton sa mo. Namimibi kami, hinanyugaan makahagadan na sa mong ipinahayag, huli ki Kristo na sa mong kagarangan. Amen. Matukaw po kita, asin isusunod na ang pagdulot kan mga atang. Gibo asin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinonan kapanoan nin mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Ano ani kakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini, dahil mabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagibo asin kag tao, gabos ikinaugay mo. Maninigo asin matanos na nanay, asin minsan saen magpasalamat kami sa imo. Kami sa imo. Tindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako asin sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagarangnan, hilngaan mga pamibi asin mga dulot kan sa imong paratubod. Nan atang sa pagrumdom kay Santa Maria, ina kan Diyos, tanganing magin maninigo sa imo, asin magwaras sa mo, kantabang nin sa imong pagbuklat. Huli kay Kristo na sa mong kagarangnan. Amen. An kagarangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagarangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat.
matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagarangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo ang namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala ninday pagkuyog. Kaya kami man kagarangnan, kaibakan gabos na mga angheles asin santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Magluhod po kita. Kagarangnan, ika ng God ang banal, burabod nin gabos sa kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagarangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkasiyanin tinapay, asin pagpasalamat. Binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tinian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkaniyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagromdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, naguhang na ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa kanya ikaw magkatong. Kaya kami na nagkikirondom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagarangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagarangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man gironduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen, ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Baniya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kita na magsabi, Ama niya mo, Niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakaanon sa aldaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagarangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin kapangyarihan,
siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Heso Kristong kagarangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkabornyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagarangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you all. Kasalan kan kinakba kahirati kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakba kahirati kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakba tawi kami ning katuninongan. Magluhod po kita. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Uyan na sa mga kamot, nabili pa sa kaipohan, sa irarong ninbot, naro igwa paningkulang, na ipinatoninong, nagsiyasahan naghapot, an ika namit bidan, nasa
sapotan ang namatean, ikapalan kagurangnan an makakahipno, ikapalan kagurangnan an makakapano, an panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusugan sa kaluyahan, mautot sa imong kaotan, dawaan gabos mawara, dawaan gabos magbaya, ang nurog na mahalaga, ika mapasakuyan. Ikapalan kagurangan ang makakahipno, ikapalan kagurangan ang makakapano, ang panugang pamana na hinihigaw minsan kuyang dukhang puso. Ikapalan kagurangan ang makakahipno, ikapalan kagurangan ang makakapano, ang panugang pamana na hinihigaw minsan kuyang dukhang puso. Minsan kuyang dukhang Pamibi sa ikasyam na aldaw, ki Birhen Maria Nuestra Señora de Katipanan. O inang mamurawayon na dai nadigtaan ning kasalan na orihinal, an sa imong ngaran iyong gayong tawan nin kaumawan. Inaapod mi ikang Birhen ning Katipanan, huli ta ilinigtas mo kami sa mga pag-alaman, na bunga kan ralaban. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, na dai nalugod maulit pa itong mga gyera. Likayan kami sa gabos na mga panganib, laban sa samong hawak asin kalag. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Katipanan, pamibi mo kami. Mamimbi kita. Kagarangnan, kaming ginibo mong makisumaro sa danay na pagtubos. Namimibi na kaming nagigirundom kan ina kan sa imong aki, asin ina miman, makamuraway sa kapanuan kan sa imong grasya, asin makamati kan danay na pag-uswag kan kaligtasan, huli kay Kristo na samong kagarangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Hebe, a te suspiramus, gementes et flentes
muertes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, Ilius tuus, misericordes oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christe. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosae Virginis, Matris Maria Corpus et Animam, ot dignum Filii Tui habitaculum effecem eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione letamur, ESP intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Bago ang final blessing, buot pong apreciaron ang sin pasalamatan ang committee in charge ngunyan iyan PPC Executive Board, siring man ang barangay na yaon digdi, yan San Roque, San Nicolas, asin Santiago Old, asin mga sponsoring religious organizations, yan mga minasunod, Sayos, Anawim, Association of Paso Owners and Caretakers. Asin sa gabos pong mga nagpamisa, mga sponsors, asin nagdulot ning atang sa ikatsayam na aldaw kan misa na binaryo, salamat po sa Indo gabos. Ang kagarangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan ka mo gabos, kan Diyos na makakamhan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Gawin ng Birhen na inang katipanan, ang simong kaakian, minatulong ng aral, makawiwiling ina, kan panwaan minapwa, surugan kami bayan, iligtas sa orasan. Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan. Birhen Maria sa buong
Novena sa Mahal na Virhen Nuestra Señora di Katipanan. Sa ngara nin Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Maria Espiritu Santo, panuaan puso nin sa imong mga devoto, asin palaada sa indaan sa imong pagkamuot. Itao mo sa mo an sa imong espiritu, tanganing ang gabos mahaman, asin mabagoan kinawan. O Diyos, huli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagon mo ang puso nin gabos na binunyagan, asin itugot mo sa samo na huli sa pasabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan balaog nin kadunungan, huli ki Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Pagsolsol. Diyos na daing katapusan, marahayon na daing sagkod, kami an parakasala na urog karaot, naglapas kan sa imong katugunan, nagsusulsol kami nin tudok sa puso, na daina magkakasala liwat, magbabago na kami kan samuyang pagkabuhay, magkukumpisal kan gabos na sala, magpapakumbaba sa imong atubang. Huli kan sa imong pagkamamumuton, asin pagkamaheherakon sa imong mga linalang. Amen. O Maria na ipanangidam da inaulakitanin kasaalan na orihinal. Pamibi sa gabos na aldaw. Maugayon na Diyos Ama nin pagkaherak, huli sa pagkamuot mo sa mga tao. Binuot mo na an sa imong bugtong na aki manitawo, asin ipinangidam ni Virhen Maria di Katipanan. Nagtios kan gabos na sakit, kaya nga ni amang maheherakon, nakikimaherak kami sa imo, natawan mo kami nin grasya. Siring man sa imo o mahal na Jesus, akoon mo lugod ining dolot mi sa imong mahal na ina, Nuestra Señora di Katipanan. Ikaman o mahal na Virhen, buot ming irukyaw sa halangkaw na tingog, na angaran na ini, nakakabawas kan kaanggota nin Diyos, asin nakataong kapatawaran kan samong mga kasalan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, natawan mo kami kan grasya, na samong hinahagad sa novinang ini, kun igo sa buot ning Diyos, sa imong kaumawan, asin sa ikakarahay, nin samong kalag. Amen. Kabtang kan istorya. Kan Giyera Mundial numero 2, sa laog nin 4 na taon, nagpuon kan Disyembre 8, 1941, sagkod sa Abril 1945, huli sa tabang ng Diyos, asinin mahal na Virhen ina nin Katipanan, ang mga Hapones dai nakauntok digdi sa nabwa. Pag-abot nin dahale sa Legazpi, magibukota sinda nin headquarters sa Central School, alagad garo isinusubol sinda duman sa Iriga, kaya duman sinda naggibo nin Campo Santo sa ibabaw kan bukid, nangunyan may groto kan Nuestra Señora de Lourdes. Kan magdulag ang mga tawo sa mga baryo o sa mga bukid, ang mga Hapones nagkaaranggot tamayo ng tawo digdi sa banwaan. Buot nindang suluon ang simbahan, mga eskwelahan, asin mga harong. Paglaog ninda sa simbahan, nahiling ninda ang mahal na Virhen nin Katipanan, asinan sa iyang mahal na aki. Nagruluwas sinda gabos, asin garo pinasabungan na magpurli sa Iriga. Kaya mayong na desgrasya sa banwaan, huli kan makusog na pakimaherak ninda sa mahal na Diyos,
asin ken Nuestra Señora di Katipanan, na dinangog man an sa indang hinahagad. Pamibi. O inang mamurawayon, na daina digtaanin kasaalan na orihinal, an sa imong ngaran, iyugayong tauanin kaumawan, inapod mi ikang virhen nin katipanan, huli ta ilinigtas mo kami sa mga pag-alaman, na bunga kan ralaban, nagngangayo-ngayo kami sa imo, na daina lugod maulit itong gyera mundial. Likayan kami sa gabos na mga panganib, laban sa samong hawak, asin kalag. Ave Maria, panoonin grasya, ang kagurangnan niyaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, at sin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinoonan, asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Inang Katipanan, Ipamibi mo kami. Ave Maria, panoonin grasya, ang kugurang na niyaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinoonan, asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ave Maria, Inang Katipanan, Ipamibi mo kami. Ave Maria, panoonin grasya, ang kagurang na niyaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinoonan, asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Inang Katipanan, Ipamibi mo kami. huring pamibi sa gabos na aldaw. Girumdumaong maugayo na Virhen Maria, inaanin Katipanan, nasagkod ngunyan daipa na dangog, na an si isay man na napaalaw sa imong pag-ampon, o huminagad kan sa imong pagtabang, pinabayaan mo, kaya ngani ito nagsasadol kami sa imo, Virhen Maria nin mga Virhenes, asin ina miman, sa atubang mo nagngangayo-ngayo, asin nakikimahera kami, haribaya pagsikwalan inaanin Diyos, an sa mong pagngayo-ngayo, at ngani ipakita mo sa muya, an sa imong pagkamaugayon, asin dakulang pagkamaheherakon sa paginanyog, pangataman sa mo, asin pagtautolos kan sa mong hinahagad. Amen. Gozos. Can 1711 lumininog ning mapuri, katakutan labi-labi, tao sa banwan na ini. Guminang itong daga, ang takot na ikawasa, kan mga tao sana ba kandalan na dakula, haloy na dain na untok itong mapusog na linog, katakutan uminurog
si mga tao gabos. Naisipan ninda ka ito, luminuhod sa sagraryo. Sa tubangan na gayo ni Jesus sa sakramento. Ibukan ka magurangan, sindangan inapalaw. Sa Birhen inatangal, para surog na dalisay. Namagnayo-ngayo sinda, kina Santa Maria. Nakon maharakon bago, nanlinog iuntok na. Sa pagngayo-ngayong urok, naudok sa saindang buot. Tulos itong dinamo ni Maria na maimo. Kaya niya pinauntok itong makusog na linog. Kaugmahan di matapos, ninsi mga taong gabos. Pagpapasalamat ninda sa pagtipan ginibo na. Maski aki sa tulad po, sa pagtipan kaiba na. Sa taon-taon madulot, sa Birhen kan mga limos. Sa paghirumdom ng gayon, kan sa indang pagkasurong. Kanining banwan abuton, sa pangahib nin pandoron. Ubos na si pananong, tao daing anihon. Ang Birhen mahal na ina, iyo na herak sa tuya. Inilikay, ining banwa, sa panganib na dakula. Kanining banwahutan, kan ba makusugon na totoo, takot na si mga tao. An maherakon na ina, iyong nag-ampun sa tuya. Inagaw niyan banwa, katong piligrong dakula. Sa banwang ini nangyari ang pagkasulong labi-labi. Si katakutan mapuri, ninsi mga
An maugayon tangina, iyong natabang sa tuya. Ipinangalan ang daga, pag-alaman na dakula. Kanining banwabutan, kaito tigutuman. Turutong si katinamnan, huli sa init nin saldam. An banwa pinauranan, dai kita pinabayaan. Aninatang sinanglitan, ginawanin katinamnan. Kan umabot ang pagdiklom, kastigom, urog karigon. Huring nagtuga, mayon, din Diyos na sa tuyang puon. Si mga tao takot na, kaya na kaisip sindang. Umarang paampon baga, kaining sa tong ina. Ining banwa kaibaman, kan nasabing kadikloman. Uranin gapa, asin baybay, abusag kod kalayo man. An marayon tangina, an nangataman sa tuya. Pinaliwangan ang banwa, sa harap niyang dakulang. Kaito mga kahilangan, dakul si mga nagadan, takot na si katawuhan. An maban sayon tangina, dahil sa to nagpabayan. An kasakitan pinara, nagtuninong ining banwa. An nag-aging duwang gera, nakalikay ining banwa. Ninhuli sa tabang niya, ang gabos na ginawa. Kaya di ta malingawan, naarawan pamibian. Naning sa tong itaman, ang biyayang karahayan. Sa linog na mausugon, ining banwa nagawon. Sa giraray, rinurumdom, katipanan kan panahon. Anak kabanugan, inuto nagiraray. Suruga kami, ningaray, kami man mapamuraway. Kami man mapamuraway.
sakipon na. Pinaurog karahay, O Maria, na nangidam kan kahawralang kawing, aki ning Diyos na kagurangnan. Urog karahay sa gabos na mga babae, sa ibabaw nin daga. Ikaan kamurawayan nin Jerusalem, ikaan kaugmahan nin Israel, ikaan kaumawan nin samuyang banwaan. Pamibi. O Diyos na malinigon, na nagpangidam sa mahal na Birhen nin katipanan, inandaman mo nin maninigong erokan an sa imong aki, iniligtas mo siya sa anuman na digta, huli sa pagkagadanin sa imo man sanang aki. Nakikimaherak kami na sa tabang niya, malinig kaming makaabot sa imo. Huli kik Hesukristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, nakaiba mo na bubuhay asin naghahade, kasarok nin Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Pagbabago nin pagtipan. Ama niya mo sa langit, ikaan sa muyang Diyos, kamian sa imong banwaan, nagmimidbid asin nagtutubod sa imo, bilang sarong Diyos na makakamhan, kagibunin langit asin daga, asin ke Hesukristo na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa muya, na nitawo, ipinangaki ni Virhen Maria, nagadan, nabuhay liwat, asin suminakat sa langit. Siring man, minatubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtaonin buhay, sa simbahan na saro, banal, katoliko, asin apostoliko. Ama, uya kami ngunian, bilang sarong banwaan, na sa imong pinili, sa atubang kan mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan ni inang katipanan, sa mong ginigurumdom, asin binabago, itong pakikipagtipan, kan sa mong kamagurangan, kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunuga ngunyan na ipagsasaysay niya mo sa samong mga kapag-arakian ang istoryang nangyari kaidtong taon 1711 kan sa imong ipahiling ang sa imong dakulang pagkamuot asin pagkaherak sa samo na samuyang pagpipistahan taon-taon si inang katipanan sa paagi nin pagpasalamat sa banal na Eucharistia sa paghinapos kan bulan na Hunyo na mag-aatang kami nin limos asin tinagba. Tanda nin samong pagpasalamat kan sa imong ugay sa samo asin pagmalasakit kan pangangaipo nin simbahan. Siring man kan pag-uswag kan pagtubod na Kristiyano. Sa samong pakikipagtipan sa imong niyan, liwat na sinasakop, asin iniiban niya mo, ang samong kapag-arakian, asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini. Siring sa ginibo kan samong kamagurangan, kan mga nakaaging taon. Samong ipinapamibi, asin ipinapakimaherak, na inilugod maging banal na tradisyon, sa banwaan nin nabwa. Papagdanayon lugod ini para sa kabanalan nin gabos, asin sa imong kamarawayan, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Awit ki inang katipanan. Irokyawin ang Birhen, na inang katipanan, ang simong kaakian, minadulog nag-aral, makawiling ina, kan banwaan inabwa, suruga kami bayan, iligtas sa orasan.
kami bayan. Virgen Maria, Virgen Maria sa mong ina. Bendisuri kami bayan, ampunaan pagmaan, nasimong namumutan, warasing karahayan, na magkaminuutan, ang samong kagurangan, si Jesus sa mong tugang, siya man nakipagtipan, na kami aking luman. Virgen Maria, Virgen Maria sa mong ina. Bendisuri kami bayan. Virgen Maria, Virgen Maria sa mong ina. Bendisuri kami bayan, di niya mo malingawan, o inang katimanan, mga ugay na kamtan, kan sa imong banwaan. Salamat inang Birhen, na ikamarahayo, o kanto sa kungunyan, inaang katipanan. Virgen Maria, Virgen Maria sa mong ina. Bendisuri kami bayan. Virgen Maria, Virgen Maria sa mong ina. Bendisuri kami bayan. Sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen.